Oyo koligie kirogo kyobo jumbe korwa ase bunge ya bobasi Emmanuel Magucha Mwange nigatebere buna abasaini gobero bere bwekiranu asobo cholyo bonene bole bosyo omulikeito Brian Saginisena norobocho rwa senchira yobwekiranu amatuko emia ya momerongene na tano na bere atigaire bosi wabo cholyo bonene bwo mwakoyo chinga kya baraina bana siasa bagendererete kwebanga na kwebwatana n'imirengo ya siasa ase county ya Kisii nigo siasa cyo koligo bogavana bworogongo Moske Paul Simba Arati chigendererete kubwatanse kegima magega yabo bwatani be kyama kya ODM kororekana weso kya korwase kyame kyo koligie byama binde bnenchere ya monyoko baiketebe ngano nyamaga yabange kukagera ekyama kya ODM ase county ya Kisii nigo kerache kwariganyo bochoryo bokebwe kyama lyokoligo yoreruruke ebandera ye kyama ekyo korende oyo koligo bojumbe bwabo basi Emmanuel Magucha nigo aesokire na gukwanera enganeyo gutugo sabe chama ya ODM bali babeka masakara na project mogendrete igoro yo Moske Simba Arati tonyebeke kando mwobo ete mogata makuru echama omusiko ongeri ngwata mete guchikia makiobuyo yoko ni obuyo DAP Kenya omusiko ito CAS Chris Obule go kwagenda Jubilee omongina Janet Yongera ayeno monto muya ntokonya kurwande bangina na baito ayenko irana sobo women rep bali morodi ya mwoko ba mwobo ete nomination tiga Simba kole togenda na inwetebe kamura mubwe clean otoko mokia magoko igoro korengana na Emmanuel siasa cyo mwako nigo cyachenchire kegima abwasaba sabe sokire asobunge na kwebwatana n'abasaye bamwabo bunenchereye moyo kweneke ngo babare ababuya sebirogo ao nago chenche oboraibwe chi county nabo igo eboraibwe nse ya Kenya ndobwato boraibwe county government ya Kisii kuna into abanyene bo basi tole shareholders ba Kisii tuaumira matuka mange sana tochakero no bulikwa basaye baitokorbo basto isoko barabali kirwe igo barabake sana tocha mangana ya magendero ntoli konyora representation isaine intwa basaya bagakaba balirire mononga ki intutomate gasto abaire gasinande yabasinyire inki abantu baito babo basi mutari wanchira kuna bono mwanchire monchore mongakere kura ya ino boigo nigo aenekire merobero yabekiro bosyo ligo chakoene kyabasaye ngoro kyabale chimbo chingi ya chinga kibune chigache campaign ligo chegotanga mabe akoretso na siasa twatemire gokora amangana akoro ku education public education asaba saye baito we've held social hall meetings severally twababekire asoko gambo ko ba engage igoro obuya bwo gutwara burayi na kobera so burayi ingo reporter ya Ndizi TV eretere na Brian Sagini Isena.